Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, ntawm no kuv yuav los thaij txog tus uas kab ziav ziag los yog tus uas zoo ib yam li cov no yog cov muaj ntsis khw kab ziam, tab sis peb Hmoob raws li kuv paub ces yog tus kab ziag kab zauv ntawd na. Cov no yog cov kab zauv nyob nyob hauv hav liaj na. Daim duab uas nej pom lawv ua ntawm no, lawv qhia txog hais tias tus kab zauv ntawm no, lawv kab ziav ziag ntawm no thaum ub nws tshaj lij npaum li cas, tsis muaj leej twg tua tau. Yog li ntawd, tus phab ej Xiam Xais, Xeem Xais ntawm no nws thiaj li los tua tau. Tom qab no cov kab no thiaj li tsis muaj cov kab loj li tus uas nej pom ntawm no lawm, thiaj tshuav cov kab me me quav. Zaum no lub caij yus ua liaj nws nyiam nyiam los nyob rau hauv tej chaw yus laij liaj nws los nyob rau hauv na. Nej saib tus no los nws yeej heev kawg nkaus li. Tus phab ej ntawm no txog thaum kawg nws thiaj li los muab tus kab no tua tuag. Yog li ntawd nyob rau teb chaws Thaib lawv thiaj ua ib zaj movie hais txog tus phab ej Xeem Xais no nws los tua tus kab ntawm no. Ib co tej zaum nej yeej pom lawm hais tias lawv zaj movie ntawd yog zoo li cas, tab sis nyob rau peb teb chaws Los Tsuas nws ho tsis zoo li teb chaws Thaib lawv yuav ua movie. Yog li ntawd lawv thiaj li muab puab tej no rau tib neeg tuaj saib, ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam hais tias zaj dab neeg thaum ub yog zoo li cas. Ib co lawv kuj uas tuaj saib dhau xwb, lawv yeej tsis paub tias yog dab tsi. Ho qhov ntawm no kuv kuj tsis paub ntau thiab, tab sis kuv paub me me ais, yog li ntawd kuv thiaj li muab piav me ais rau ib co uas lawv tsis tau paub tsis tau pom, kom lawv ho paub ho pom thiab. Ho yog cov uas ho paub ntau tshaj no thiab ib txwm paub zaj dab neeg no los mus, nej ho paub li cas no ces nej ho piav piav ntxiv thiab. Li no xwb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm qhov.